Ni thaizing caan ah kan zaten i ruat ṭi hna usih ti kaa thimmi Baibal cacang hmun hnih ah ka rak rel lai. Hmunkhatnak cu Exodus dal 20 caang 16nak kha a si lai. Nan minung hawi cungah tette ding lo nan si lai lo. Nan minung hawi cungah tette ding lo nan si lai lo. Cu dih hnu in Efesa kha ka rak rel lai. Efesa dal li kha dal linak 24nak kha ka rak rel lai. Pathian he aa loin sermi nan mihring thar kha i hruk u law cucu a dingmi le a thiangmi nunning i a langmi nunnak taktak kha a si. Kan relmi Cathiang Bawipa nih a thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Bawipa a ṭha. Hi tluk i caan har kan si lio ah harsa tukin kan um lio caan zongah amah thangṭhatnak biakinn ah kal khawh nak caan ṭha a kan petu hi Bawipa a si caah hin Bawipa cungah lunglawmhnak tampi kan nei. I tuzing caan ah kan zapte i ruat hna usih ti kaa thimmi ba kaa thimmi tlangtar ka duhmi cu Khrihfa zumhnak le biahmaan biatak Khrihfa zumhnak le biahmaan biatak tiin tlangtar in kan rak tar lai i kei nih ka chim ve lai, nannih nih nan ngai ve lai i a dihlak tein kan funtom te hna lai timi zong hi a hmasa bik te ah hin sawm kan duhmi hna a si. Tulio ah hin kan i harh bikmi cu keimah i a cunglei paoh ka ti ko lai ta, keimah a tanglei paoh cu nan thiam dih ko lai. Keimah i a cunglei paoh i tulio ah a sining kan thiam lomi cu zeidah a si ti cun Facebook zoh hi kan thiam lo. Tuan deuh khi ka thiam ngai ko rua tiah ka ruah i kan zoh i kan thiam ngai. Sinain tu hi hi kan thiam ti lo. Zei ruang dah kan thiam lo ti a si cun AI timi hi a tampi i hi a taktak si lomi zong hi a a taktak si rua ti thinphan thlalau in ma cucun a si lo dingmi pi zong a si kho hei ti bantuk hi an tuah i mah ahcun Facebook ka zoh tikah hin ka ai tawn i ai ma ti cun ti khin ka hei ti tawn i ka fapa nih khoi khoi ka nu zei dah si ka ti a ka zohpi ka nu ngaite hi AI dakaw si a ka ti. AI timi cu zeidah si tiah ka ti tikah AI timi cu mu ka nu tu ah hin AI a thiammi cu phaisa tampi dakaw an ngah, phaisa ngahnak zong si tiah a ti. Sinain ka nu na theihnak dingah naa fiannak dingah kan chimh lai mu a ka ti i naa fiannak dingah kan chimh dingmi cu AI timi hi hlennak kha si ko ee. A power kha cu battery kha si, a hlennak kha si ko ee ti ai ka ti i mah tikah cun ee a si tak ngai ee, mah cucu tu chan ngai te hi nan chan ngai te hi hlennak zong phaisa tampi hmuhnak pei si hi ti khin ka hei ti ve i keimah zong pei ka rak i zumh diam cang hi, tampi kaa zumh cang hi, ka rak laumi vialte mah mah hngal ning law ka lau hnga lo, ma ti hin ka um hnga lo ti zong hin ka ti i ka fa cu ma ti cun ka lehmi hi a si i kan chan ah hin kan ruah tikah hin biatak biahmaan timi hi a um lo i tulio ah hin teinak a hmumi hi biatak biahmaan nakin biatak biahmaan lo nih hin teinak hmuhnak le vawlei mithmuh ah hlawhtlinnak a si rua timi caan chungah kan dir tikah hin hi kan caan hi i ralrin dingmi hi a hau ngaimi a si timi zong hi hika ah hin ka hmuhmi a si. Exodus tunai i Bible ca chung kan rel tikah Exodus hi Exodus Bible ca hi kan zoh tikah hin hi Israel mi Egypt sal i an chuahnak an tuanbia ah a biapi bikmi a si. Exodus Bible ca hi Israel mi Egypt in an chuahnak an tuanbia ah hin a biapi tukmi hi a si timi hi Exodus cauk nih hin a kan hmuhsakmi a si. Hi ah hin Exodus cauk hi ṭhen thum ah an ṭhen i pakhatnak ah Egypt ram in an chuah i Sinai Tlang an phak tiang tunai Bible cawnpiaknak zong kha a chim kha Sinai Tlang an phak tiang ah khan ṭhen khat kha a si i cun a pahnihnak ah Sinai Tlang ah Pathian nih annih he biakamnak a tuah i ziaza lei le uknak lei le biaknak lei ca phung a si. Ziaza lei le uknak lei le biaknak lei caah phung an pekmi hi a si. Hi ka uar ngaite Exodus ziaza siseh, biaknak lei siseh, uknak lei ah siseh, amah le phung te an pekmi a si timi kha nak a si timi kha kan hmuh. Cun a pathumnak ah, ṭhenthumnak ah Israel mi caah biaknak inn nan ser lai ti le tlangbawi hna zulh awk phung le Pathian biaknak ca phung kha a si. Uknak phung, tlangbawi ca mu, tlangbawi pawl caah phung kha peknak a si timi kha hi ka ah hin kan hmuhmi a si i hi cauk chungah a biapi bik pa ca hodah si ti si cun Moses kha si ko. Hi cauk chungah zakkang cu Moses kha a si i Moses cu Pathian nih Egypt ram in a mi hna hruai dingin a thimmi pa a si timi hi kan hmuhmi a si. Kannih zong hi tulio caan ah Khrihfa kan zumhnak ah siseh, kan rianṭuannak ah siseh, phung hi kan i neih cio i zei bantukin dah phung a zulh lai, zeitin a karhlang lai, vawlei cung i uknak si zongah, cun kannih Khrihfabu chung si zongah phung le lam zeitindah aa hruai lai, zeitindah kan kar kan hlang lai, zeitindah kan cawl kan cang lai timi hi phung le lam in hin a um dihmi a si timi zong hi kan hmuhmi a si. Hi cauk chungah kan hngalh bikmi hmun cu, a hmun kan hngalh bikmi cu zeidah si ti cu, nawlbia pahra umnak hmun a si timi hi Exodus kan ti paoh ahcun kan hngalhmi dikmi hmun, a hmun sawh kan duh bikmi cu a nawlbia pahra Pathian nih rak pekmi kha timi hi hika hmun ah hin sawh bikmi a si timi zong hi hika ah hin kan ka kan kan hmuhmi cu a si i hi chungah, hi Exodus chungah hin tuzing caan ah thazaang hi la hna usih ti kaa thimmi cu tunai i Bible ca ka rak rel cangmi kha nawlbia pahra i nawlbia pahra hna a pakuanak kha a si. HBC nubu zong nih nawlbia pahra ca na kan chuahpiakmi chung zongah khan kan hmuh i nan ṭialmi kha a hmaan lo tette nan si lai lo tiah nan ṭial. Hi mi zong hi nan ṭialmi zong hi kan hmuhmi a si. Hika ah hin chim ka duhmi cu tunai Bible ca ka relmi ah khan nan minung hawi sinah tette ding lo nan si lai lo. Nan minung hawi sinah tette ding lo nan si lai lo tiah Exodus chungah hin kan hmuhmi a si. Tu lio caan ah hin tette timi hi zeidah a si? Tette timi hi tette timi hi zeidah a si? Khrihfabu chungah cun kan innchungkhar ah nifatinte kan kar hlannak kan cawlcanghnak ah hin tette hi kan si i hi tette kan simi hi a hmaanmi tette maw kan si, a hmaan lomi tette dah kan si timi hi i ruah dingmi hi a si. Hi tette ti tikah hin a chim duhmi cu a sullam cu zeidah a si ti si cun tette timi nih a sawh duhmi cu mi mi nunnak zohkhenhpinak ṭhanternak a tawinak in ka chim ko lai i tette timi cu mi nun mi nunnak ṭhanternak zohkhenhpinak tuamhlawmnak kha tette a si ko. Mah hihi tette kan ti, timi cu a si. Hika ah nan minung hawi cungah tette hmaan lo nan si lai lo tiah a ti tikah hin khatlei in tette nan si lai tinak ka si ko. Tette ṭha nan si lai tinak kha a si timi kha kan hmuhmi hi a si. Hi ah hin nan minung hawi cungah ti tikah hin kannih nih midang kannih nih midang pakhat cio i kan hawikom kan innpa midang pakhat cio i an neih cia midang pakhat cio i an vanṭhatnak midang pakhat cio i an neih ciami midang pakhat cio i an vanṭhatnak maw an thluachuah an vanṭhatnak an thluachuah hi bantuk hi kilven piaknak hi a si tiah ka ruah lengmangmi hi a si i hi ah hin kannih hi a vanṭhatnak hi mi ca mi vanṭhatnak mi neih ciami mi vanṭhatnak mu. Cun midang i a thluachuah hi a kenpiaktu maw kan si, a hrawkpiaktu dah timi zong hi i ruah caan hi a cu cang lo maw timi zong hi ka ruahmi a si. Kawl Bible ca chungah hika zawn te hi ကိုယ်နှင့်ဆက်ဆိုင်သောသူနှင့်ကိုယ်နှင့်ဆက်ဆိုင်သောသူ၏တစ်ဖက်၌မမှန်သောသက်သေကိုမခံနဲ့ tiah a ti. ကိုယ်နှင့်ဆက်ဆိုင်သောသူ၏တစ်ဖက်၌မမှန်သောသက်သေကိုမခံနဲ့ ti. A chimmi duhmi cu zeidah a si? ကိုယ်နှင့်ဆက် sorry bak si. Sorry bak si. Van ṭha pa nih a ka sik sual lai ka ti. Pulpit cungah thawngṭha na chim tikah hin na aw hi din tuk i a leng vial ah na aw hi a thang tuk i a ka ti. Aw thangpi ka chuah tikah hin khi ka khuh khi a ra i sorry bak si. Hika ကိုယ်နှင့်ဆက်ဆိုင်သောသူ timi hi hodah a si? ကိုယ်နှင့်ဆက်ဆိုင်သောသူတစ်ဖက်၌မမှန်သောသက်သေမခံနဲ့. Tu lio caan ah hin kannih Kawlram chungah kan um i Kawlram chungah kan um tikah hin ho he dah kan i pehtlai? Hodah kanmah i pawngkam ah ummi, kanmah i ṭaphet ah ummi ha hodah si? Kan zoh kan zoh a si ahcun kanmah i ṭaphet ah ummi hi hi Pathian nih nawl a pekmi, uknak a pekmi, ram a pekmi, ṭhanah sanya vialte hi an si ko timi hi kei ka thinlung chungah a ummi hi a si. Hi vialte i hi vialte i ummi an si tikah hin hika ah hin anmah cungah hin khi mahman daw tette makhan ne tette va si hlah u tiah a ti. Hika ah hin mi caah ṭhatlonak hi mi nunnak hi kannih Khrihfa cu mi nunnak tuamhlawmpi ding ṭhanter ding kan si lio ah hin ṭhatlonak mi caah ṭhatlem lomi chim lengmang zong hi mu tette khannak a hmaan lomi hi a si. Mi caah ṭhatlonak chim lengmang zong hi tette khannak ah a hmaan lomi a si timi hi ka hmuhning a si i cun khattalei ah kei ka hmuhning cu khattalei ah hin mi hihi a ṭha lomi thil a si timi hi theih ko bu i chim lomi zong hi tette ṭhalomi hi a si ṭhiamṭhiam timi hi ka hmuhmi a si. I a ṭha lo timi tette kan si dingah mi cungah ha hihi ṭha lo timi hi kan chim ding a si, kan rian a si, kan tette a si. A ṭha lo hihi a ṭha lomi chim i chim lengmang i a zeitik caan paoh a ṭhat caan zongah chim lengmang i ti bantuk hi hihi a ṭhatnak lei ah kalmi kha a si lo i a chiatnak lei ah a sawhmi tu kha a si. Cun hi ah hin khi a ṭha lomi kan hmuh ko na tein kaa cip i zei i relter lo, i theihter lo i kaa i cipmi zong hi kaa kan i cip komi zong hi tette ṭhalo khangtu ṭhiamṭhiam hi kan si timi zong hi Baibal nih a kan hmuhmi piakmi a si i a ṭha lo kan hmuhmi a si ahcun a ṭha lonak hi ṭha te chim ding hi a ṭha lo timi hi tette kan khan dingmi zong hi a biapimi a si. Hihi zeidah a si? Tette kan khanmi cungah hin minung tampi hei ti ko sehlaw a suya ne pawl mi tette a tlaimi pawl mi tette a caan caan ah tette a tlai dingmi cu cozah si ne pawl lawng pe an si ko cu. Mi nunnak a tualhlawm dingmi a ṭhumhter dingmi cu a ka fanu kha ka fapa kha upare line cu a ngah ko na tein upare line cu a ngah ko na te upare cu ka kaiter lo zeicahdah tiah a si ahcun upare kha cu a hmaanmi zong hmaan loin tuah ding ah khi khi lih le hrokhrol le chim hei ti bantuk khi kan chim tawn mu kan ni upa pawl nih khin i sinatein nifatin te kan nunnak ah hin kan nih hi sihne kan si timi hi i philh hlah usih. Mi nunnak ah kan Khrihfa nunnak ah siseh, kan innchungkhar nunnak caah siseh, cun kan Khrihfabu caah siseh, kan khua le kan ram caah siseh, sihne kan si. Chihne kan si i kanmah shihne kan sinak thawngin kan hmur kan ka in a chuakmi thawngin hin kan hmur kan ka in a chuakmi thawngin mi nunnak zong a si i mi damnak zong a si i kan hmur kan ka a chuakmi thawngin mi thihnak, mi tlaunak, mi lohnak, mi bahuah zeihmanh si kho ti lo tiang in dirhmun a chuak khomi zong hi kan hmur kan ka hi a si timi zong hi kan hmuhmi a si i hi a hmaan lomi tette kan khan tikah hin zeidah a chuak ti a si ahcun hawikomhnak a rawk i pehtlaihnak a rawk. Kan i hawikomhnak a rawk, kan i pehtlaihnak a rawk i kan laifang ah zeidah a um ti si cun lunghrinhnak lawngte a um. Lunghrinhnak a um cang a si ahcun damnak timi hi a dam um kho ti lo. Damnak ti a um kho ti lo tikah hin kan dam lo ahcun kan hmai kan i panh kho lo. Kan dam lo a si ahcun kan thin hi a hung peng bantukin kan i punhnak zongah zei zongah a hmaan lomi tette a khan an khanmi ruangah kanmah kan khan caan zong um lai, midang an khan caan zong um ko lai. Kha a hmaan lo tette na khan kha dakaw ti vun chim zongah aa ṭhinh hlei lo hei ti bantuk i um caan zongah hin maw i hawikomhnak hi a rawk i pakhat le pakhat ah i lunghrinhnak hi a tam i i lunghrinhnak um tikah cun damlonak hi a vun chuak tikah hin Khrihfabu ṭhanchonak ah a dawn ngaimi a si timi zong hi hika ah kan hmuhmi a si. I Baibal ca chungah tlawmpal te hi a bawmtu ah siangpahrang ukkhatnak siangpahrang 16 dal 20 le dal 9 caang 30 le caang 3 cun dal 20 le dal 1 caang 1 in caang 20 le caang 9 hika zawn ah hin kan rel tikah hin zeidah kan hmuh ti a si ahcun a tawinak in ka rak chim lai i Samaria siangpahrang nu Jerubel kong kha kan hmuh. Jerubel hi zeitindah Jerubel hi siangpahrang nupi zong a si, siangpahrang anih hi siangpahrang fanu zong kha a si. A ṭhannak kan zoh tikah hin ṭhan aa dawh tukmi, sui cung i phahmi, sui ihphah, sui keu, sui khi pakan in rawl eimi mu, khi a nunning hi a ṭha tukmi hi a si timi hi kan hmuhmi hi a si i hi Jerubel hi a pum rua zong a ṭha, a mui zong aa dawh i a nungak hawile ah hin amah tluk a tlukmi hi an um lo. Cun a va a neih tik zongah hin amah tluk tlukmi an um lo. Zei ruang ti ah si ahcun a va hi siangpahrang a si fawn. Mah ca cun a nungak lio te zong in hohmanh nih an tluk lo i va a neih tik zongah hin hohmanh nih an tluk lomi nu hi a si. Hi hohmanh nih an tluk lomi nu hi a si tikah hin keimah tinak hi aa ngei i keimah tinak hi a ngei tikah hin aa uah ngaimi te zong hi a si i thil duhmi zong hi hmuh lomi ngah lomi a ngei lomi a si timi zong hi ka khi a tuanbia kan hmuhmi a si. Cun a nu hi tunai Exodus kan rel kha a nu hi biaknak lei hmanh ah nawlbia khi anmah uknak lei ah a rak khumhmi si i Baal biaknak chungah hin zeidah si ti si cun tlangbawi a rak si rih a nu hi. Khi a chuahnak kan zoh tikah a pawngkam vialte hi amah caah ṭhatnak lawngte khi si cu mu. Cun biaknak lei kan zoh tik zongah hin biaknak lei ah a nu hi hruaitu a si tikah hin profet pakhat a nu hi a vun si tikah hin anih hi tlangtlak lonak dingah a rak i tlangtlak. Khoika dah a rak i tlangtlak ti cun Baal biaknak chungah hin a rak i tlangtlak i hi biakinnnak chungah a rak tlangtlak tikah a cawl a caang, a ṭhu a diar a um, amah duhnak tu siangpahrang fanu si fawn, muidawh pumrua ṭha a si, zeizong vialte siangpahrang nupi zong a si, a nu zong cu a va si. Hringtu nu le nih kan fale nih a ṭha lomi a kan ti, a kan hal zongah a a si kho lo kan ti zongah a hnu ah a kan ti lengmang hi cu a va si ko cang seh ti khi kan mang tuk cu mu. A nu zong kha a si ve thiamthiam ko lai timi hi ka ruah i biaknak chungah a va luh tikah khan cu ahcun amah duh ning in hin a hruai dih. Pathian nih phung pek ning si ti lo, Pathian nih duh lonak ding, amah duhnak ding, hihi a ṭha lai, hihi aa tlak lai, aa dawh lai ti ning in a hruai tikah hin hi uknak lei rawng rawhnak hmanh a si lo i biaknak lei tiang in biaknak lei tiang in nunzia biaknak nih hin nunzia hi a ṭhingmi si cu mu. Biaknak lei tiang in a rawk tikah hin hi an khua le an ram ah an nunzia le an sining vialte hi a rawk dih timi hi tuanbia kan hmuhmi Baibal ca chungah hin kan hmuhmi a si. Zeitluk in dah biadik biahmaan a duh lo ti a si ahcun profet tampi zong a tuanbia kan zoh tikah profet tampi zong a hrawktu le a thattu nu a puarhrangmi keimah tiah dirhmun ah a dirmi Pathian hmanh zei a rel lomi nu a si timi zong hi hika hmun ah hin kan hmuhmi a si i hi nu nih an pa hi Ahab hi a le tuk ka ti. Siangpahrang a si ko na tein innchungkhar khar ahcun a nuam lo phun si lai tiah ka ruah. Siangpahrang a si, innchungkhar khar hruaitu, rampi hruaitu zong a si. Sinatein anih nih Ahab nih a duhmi cu a pawngte ah a ummi dum, Nabat nih dum te pakhat te lawng a neihmi mu Israel pawl nih pi le pu pi pu ro timi vawlei timi hi an upat tuk i an ro te pakhat te lawng a neihmi te kha Ahab nih cun a vun hmuh tikah a hngar i hi a neihchun pakhat te kha hi neihchun te kha ka pe seh tiah a duh. A va kal i a va hal tikah kha kei cu hihi ka pupa ro a si i kan pe kho lai lo. E dum ṭha te kan pek lai a ti, phaisa zong kan pek rih lai a ti, ka dang ah dum zong kan pek rih lai a ti, sinaten zei lo lo. I a va kal i inn te a vun ṭin tikah ue nawn te hmaichia nawn te na um i kan pa le rianṭuannak khoika nan kalnak hoi le kom he nan um tikah nan hmaichiat tikah hin kan nupi le nan nupi le hi kan nuam tawn lo cu. Nan hmaichiat tikah zeidah? Mah bantukin a nupi nih a hmaichiat tikah rawl ei loin uai te na um tikah hin a zeitindah tiah a vun ti tikah a nupi hi a vun chim i kha ka duhmi te cu makha si i mah ruangah a ka pe duh lo ma ti cun a ka ti e tiah a ti. Hi ah hin a zer tuk ka tinak pakhat cu zeidah a si ti cun Ahab nih hin tu i anmah Israel mi tuanbia ah nawlbia hin zoh u pakhat i pathumnak tiang hi Pathian a sinak amah le amah aa phuannak nawlbia pahra kan hmuh cu mu. Hi Pathian a sinak hi a theih tuk tikah hin hramhram in a ti ngam ve lo tiah hin kei cu ka ruah. Cu tikah a nupi nih a vun ti tikah ah ma tham cu na ngaihchia hlah, na lungre thei hlah tiah a ti i a nupi nih khulrang tein mi lawmhter a duh, mi hnangamter a duh, mi lawmhter a duh, mi hnangamter a duh tikah hin ah zei khua a ruat ti lo, ka va hna ngam ko seh ti lawng hi khua a ruah tikah kha a rannak in a kal i ahodah a thim? Israel mi pahnih kha dawkaw a thim cu. Khi a zar ngai ve, a lu le ngai ve. A hmaan lo bi tette khan dingah Israel mi pahnih kha a thim i cu Israel mi pahnih kha a thim hna i cu ahcun hmaan lo in Baal pathian le cun hika siangpahrang hi khi a nehsawh e tiin bia a puhter hna. Pumhnak hmai ah bia a pumhter hna i cu a pumhter hna i cuticun a va au hna i kan pa na ngaihchia hlah maticun ka ti lai a ti i zitnawhnak kha a tuah i aa tei dingmi minung kha a thim hna i va ti hna tiah a ti i cu ahcun zit an vun ti tikah hi Naban nih timi cu a almi cu kei cu zei khi a si lonak kong a chim ko. Chim lengmang ko zongah hin theih duh lomi hi tampi um cu. Zei khi duh cang ah khan cun mu. A hmaan lomi a si ti chim lengmang zongah hin ngaih si lo. Cun duh cang ah cun a hmaan lomi a si ti theih ko zongah khin khi zulh thluahmah kha si ko cu. Cu bantukin cun hi Nabon nih a chim len ko zongah a ngai lo i a vun auh tikah cun anih hi thi lakin an thah timi hi kan hmuh. Bia timi hi chim deuh, sau deuh, wah hihi tam deuh kan chim ah kan palh, kan chim lo ah le palh kha si fawn cu mu. Hi ah hin zeitluk in dah ngaihchiat a si. Pathian ṭihzahmi hiamṭhiam zong hi mi tukforhtu, mi leirawitu kan si. Israel mi cu Pathian a theimi, Pathian nih nawlbia zong a pemi si. Anmah chung lila khan dawkaw minung kha a thim hna i amah minung hawi a dum pakhat te a neimi, neihmi zeihmanh a neimi lomi, pakhat te a neihmi, a neihmi hi an chuh lengah a nunnak pakhat a neihmi zong an chuh i cun a dang zong kha an chuh. A lo hmun te pupa ro a simi te zong kha an chuh timi hi hika hmun ah hin kan hmuhmi hi a si tikah hin nifatin te kan nunnak kan cawl kan canghnak kar kan hlannak ah hin zei bantukin dah kan nun? Keimah tinak in kan nung maw? Keimah tinak in kan nun ding hi Bawipa nih a kan duhpiakmi a si lo timi zong hi hika hmun ah hin kan hmuhmi a si. Mah le sining cio te zong hi i check ding hi a cu cang lo maw timi zong hi hika hmun ah hin kan hmuhmi a si i Jerubbaal siangpahrang nu hi kei cu ka ti duhmi cu Jerubbaal siangpahrang nu hi nawlbia uknak aana nawlpeknak nawlbia hi a tang phah in mu aa phah i tang phah in midang neihchiah kha a lak piak tiah ka ruah. Innchungkhar khar pumhnak zongah ka ti tawnmi cu midang neihchiah, midang nunnak, midang sining, midang vanṭhatnak, midang sining hi kan sining in kan duhfah hakhauhnak in si hlah seh. Ma cu kan nawlngeihnak tangphah zong in si hlah seh timi hi ka ti tawnmi a si i ni thaizing kan Khrihfabu chung zongah Pathian nih a kan pekmi nawlngeihnak tangphah in midang ngeihcia lakpiaktu kan sinak hnga lo hi i ralring hna usih timi zong hi hika hmun ah hin chim ka duhmi a si i amah belte siangpahrang nu hi a nunnak hi a thih tiang aa nuam maw kan ti a si ahcun ma khi midang hi a caancaan ah kan nih kan nunnak hi kei tham ka sual lo ka thei lo amah nih pei ti ko cu kan ti sinain tukforhtu kha kanmah ṭhiamṭhiam kan rak si ti bantuk khi mu um kho ngaimi khi a si i hika zong ah hin hi Zerubbabel siangpahrang nu hi mati hin a um ko na tein keimah ka ti kho ka tuah kho ti ah a um ko na tein a nunnak a hnu bik thih cio cio zong ah hin a thih ni hi aa dawh lo. A thlalang ong in an vun hlonh i mu minung ngaite thlalang ong in vun hlonh i mah cun a vun thi i cun vuinak ding a thlan ti hmanh hi a um lo, vuinak ding hmanh a um lo i a sa hmanh hi uico nih an ei an thiar timi hi Bible chungah hin kan hmuhmi a si bantukin kannih hi cu kan chim tikah hin a hmaan mi cungah a hmaan tette si ko usih. E a maan lo tette, a maan tette kan si tikah hin kan sunghnak caan zong hi tampi ko lai. Kan lungfah kan ngaihchiatnak kan kehkuai dih caan zong hi a um ko lai. A hmaan lo timi hi kan theih caan tampi um ko lai. Cun a hmaan lo in tette kan khaan i kan i nuam tuk caan zong a um ko lai natein kan donghnak hi a ṭha lai lo. Cu si caah hin a hmaan tette khanmi si hna usih timi zong hi hika hmun ah hin chim ka duhmi a si. Minung nih a ṭha kan timi hi Pathian nih mithmuh ah ṭha maw ṭha lo timi hi kan ruah ding a si. Matthai 2 1 18 chungah Jesuh a rak chuah lio ah khan biak dingin mifim hna nih khan anmah lam hmuhsaktu arfi zoh loin anmah saremnak le a ṭha lai an ti ningin an kal caah zeidah a chuak? Mifim nih a ṭha lai tiah an vun kal caah anmah diriamhnak, anmah saduhthahnak a ṭha lai tiah anmah hmuh dingin ningin an kal tikah hin a phichuak cu siangpahrang a rawk lem lo mu. A dangdang mifim zong an thi lem lo. Kum hnih tang ngakchia kha an thi dih timi kha Bible cangah kan hmuhmi kum hnih tang tampi an thi timi kan hmuhmi a si i tu caan ah hin kan nih nih kan i ruah dingmi a si. Mifim, mithiam, mirum, mingei kan i ruah dingmi Kan zoh dingmi hi cu hodah kan zoh lai? Kanmah pumpak thangṭhatnak ma kan zoh lai? Kan miphun ca khi kan minung hawi ca kanmah min ṭhatnak ca ma kan zoh lai? Kanmah saremnak in ma kan kal lai? Kanmah ka saremnak in kan kal a si ahcun Jesuh zoh loin kan kal a si ahcun zei thei lomi thisen tam tuk a kal lai. Cu si caah hin Bawipa duhnak hi zeidah a si timi hi tam deuh in ruat cang hna usih law tam deuh in karhlang cang hna usih. Biadik biahmaan chim hi thinphan le ther le phang tein kan chim. Biadik biahmaan a chim ruangah pastor pa kan hnu zarh an kah a thi. Biadik biahmaan chim ding hi Pathian nih a kan duh piak. Sinatein pastor pawl nih biadik biahmaan kan chim ah hin ther le phang tein kan chim ve ko. Zei ruang ti cun Bawipa duhnak a si caah hin a si. Cu si caah kan nih vialte zong nih hin Bawipa duhnak biadik biahmaan tein karhlang hna usih law kal hna usih timi zong hi hika in hi tette hi si hna usih timi zong hi chim ka duhmi kan si. Kannih cu minung nunnak zohkhenh piak ṭhanter ding hi bantuk tuah ding kan si timi hi philh lo tein um um hna usih timi zong hi chim ka duhmi a si i Paul nih Efesa Khrihfamu hna sinah hin zeitindah ti ti a si ahcun hika ah a biatlangpi Efesa dal li a cung kan zoh tikah Khrihfa chungah nunnak thar timi kha si. Khrihfa chungah nunnak thar. Khrihfa chungah nunnak thar a neimi nih cun tunak tunai ka rel cang i ka rel ti lai lo i a tanglei ka rel a si ahcun 29 nak in ka rak rel a si ahcun bia nan i ruah Ruah tikah mi ca ṭhatlonak bia hmang hlah u. Mi caah san a tlaimi le a herhmi zawn i ṭhatnak a chimpitu le a theih a theimi thluachuah vanluh a petu ding bia lawng kha hmang u, tiah a ti. Nun thar in nunmi nan si caah. Cun a tanglei a ti rihmi cu 32nak ah pakhat le pakhat cungah zaangfahnak lung pakhat le pakhat cungah zaangfahnak lungthin le lungthin le nemnak lungthin ngei u law Pathian nih Khrih thawngin aan ngaihthiam hna bantukin pakhat le pakhat i ngaithiam u, tiah a ti. Hihi Pathian nih a kan duhpiakmi a si. Hihi Pathian nih a kan duhpiakmi a si i kan zulh a si ahcun Pathian lungtongmi kan si lai i kanmah kan i nuam lai i kan innchungkhar aa nuam lai, kan Khrihfa bu aa nuam lai i kan khua kan ram a nuam lai. Kan khua kan ram a nuamhtertu, a lawmhtertu, a damtertu si dingin pumpak pakhat cio Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh.